Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ccbaḥa n yiles ass-agi aɣ-tawi ɣer kra n temɛayin timeẓyanin maḍi, d acu sɛant aṭas n wazal. Ssarameɣ ad teddum yid-i daɣen alamma d taggara. D acu, ttekkit ɣef j'aime, tettkumantim, tettwennitem i wakken ad alint les vidéos, ad tent-iwali myal yiwen d myal yiwet i iḥemmlen akka tamusni d lefhama. Nessaram ad awḍent irkel i yimdanen imaziɣen anda ma llan di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ihi ttpartajit, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tettkumantim, tettpartajim neɣ tezzuzurem. Qqaren s teqbaylit, tasusmi teɣleb tamusni. Yella deg wanda tasusmi d tidet, yelha ad tsusmeḍ. Llant kra n tegnatin anda tasusmi-nni ad d-iban am akken iɣleb-ik winna neɣ yerna-k, neɣ d acu s yiwen wawal kan akka yezmer ad tenɣeḍ winna. Qqaren amdan ur yettɛeddi ara fell-as uzaylal, yeqqed yeqlelli, neqqar dagi deg Iwaquren Imceddalen. Meɛna yedda d yiman-is, ad s-d-tefkeḍ awal, ad k-d-yerr yiwen wawal, mačči akk s ukeṭṭer n wawal, ad k-iqis swaswa. Ad ken-awiɣ ɣer kra n temɛayin timeẓyanin, ɣriɣ-tent-id akkagi. Lmutanabbi, ur nessin ara amedyaz ameqqran, Lmutanabbi iḥemmlen akka zzux iḥemmel. Yiwwas yebɣa yiwen ad yestehzi s Lmutanabbi. Yenna-yas: "Walaɣ-k-id mebɛid, ǧeɛleɣ-k d tameṭṭut." D acu i s-yerra Lmutanabbi? Yenna-yas: "Nekk walaɣ-k-id mebɛid, ǧeɛleɣ-k d argaz." Ssarameɣ tfehmemt, tegzamt akken lɛali. Tayeḍ, yiwet n tmeṭṭut meskint tessaker-d akka yid-s rebɛa yeɣyal, ɛeddan-d akka sin d ilmeẓyen, bɣan ad stehzin fell-as. Nnan-as: "Lɛeslama-m a yemma-s n yeɣyal." Tenna-yas: "Lɛeslama-nwen ay arraw-iw." Ssarameɣ daɣen tegzamt neɣ tfehmemt. Yiwen wergaz icekker yiwet, yenna-yas: "Ay tcebḥeḍ." Tenna-yas: "Amer ttafeɣ ula d keččini tcebḥeḍ akken cebḥeɣ, i wakken ad ak-d-rreɣ, meɛna imi tcemteḍ ur k-d-ttarraɣ ara." Yenna-yas: "Yak lekdeb baṭel, akken i d-skaddbeɣ yezmer ad yi-d-teskaddbeḍ." Ssarameɣ teɛǧeb-awen-d daɣen. Wagi s kra kan akka n wawalen yezmer ad s-terreḍ i yiwen. Yiwen yemlal-d yiwen d aderɣal, d acu i d as-yenna? Yenna-yas: "Mkul ma s-yekkes Ṛebbi i yiwen lḥaǧa, yettak-as-d lḥaǧa nniḍen, yettɛewwiḍ-it." Yenna-yas: "Keččini ur fhimeɣ ara, ur sɛiɣ d acu i k-d-yefka." Yenna-yas: "Iɛewweḍ-iyi-d, ur ttwaliɣ ara, ssamṭin akka am keččini, neɣ yir imdanen akka am keččini." Donc yelha tikwal tidderɣelt i wakken ur tettwaliḍ ara imdanen yecban wagi. Ad wen-d-rnuɣ yiwet di taggara, ssarameɣ daɣen ad tili di lmendad n myal yiwen, n myal yiwet. Tagi yeḥka-tt-id Ɛmer-iw, ssarameɣ ad awen-teɛǧeb, ma teɛǧeb-awen, commentit-d neɣ ǧǧet-as-d les commentaires, yeɣra-tt akkagi sur internet. Yiwen yečča, qqimen sin deg usečču neɣ di restaurant, ttetten. Winna mi yessuli, yenna-k: "Lḥemdullah." Yenna-yas winna, yenna-yas: "Ɛni kečč d ineslem imi tenniḍ lḥemdullah?" Yenna-yas: "Ih." Yenna-yas winna, yenna-yas: "Amek ara tamneḍ winna nniḍen athée, athée ur yettamen ara akkit, ur yettamen ara s Ṛebbi, ur yettamen ara, ur yesɛi ara tadyanit." Mulḥid i s-qqaren s taɛrabt. Yenna-yas: "I Ṛebbi-agi tettwaliḍ?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Tettmassiḍ?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Amek ara tamneḍ akka ihi s lḥaǧa ur tettmassiḍ, ur tettwaliḍ?" Yenna-yas winna yettamnen akken ineslem-nni, yenna-yas: "I kečč tesɛiḍ leɛqel?" Yenna-yas: "Ih." Yenna-yas: "Tettwaliḍ leɛqel-agi-inek?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Tettmassiḍ?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Ihi ur tesɛiḍ ara leɛqel, amek ara tamneḍ belli keččini tesɛiḍ leɛqel?" Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣullut ara tekkim ɣef j'aime, tkumuntim. Teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, zzuzret-tt am akken i wen-d-nniɣ d yimeddukal-nwen, i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, sigi si taddart Iwaquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan, ar tufat.